Ah, j'ai dit le titre. Ah. Pomas d'amor. Etimologia. Lo nom que son fruche e arriva d'un mot de la lenga nacionala o astèca. Se supausa que lei primièras tomatas qu'arribèron en Euròpa èran jaunas. Quò explicariá l'idèa en italian pomodoro, es a dire pomador, que vendriá puèi la forma orientala occitana poma d'amor. L'espècia compta quauquei variantas botanicas, coma la pichona poma d'amor, e tant de variantas cultivadas. La poma d'amor es la fruch de la tomatièra, planta de la familha Solanaceae. T'as tout dit ? Pomas d'amor doi. Doi. Es considerada coma una planta modèla en genetica, a donat naissença a la primièra varianta geneticament transformada autorizada a la consomacion. Aquesta planta a son origina dins la zòna compresa entre lo nòrd de Chile, Peró e Eqüatòria. Es en Mexic que la cultivèron per la primièr còp, ben avans l'arribada de conquistadors espanhòus. Lo ketchup. Lo ketchup ven d'USA. C'est là.